Aujourd'hui, grâce à une de tes musiques préférées, un ending ou un opening, tu vas apprendre plein de vocabulaire et plein de nouveaux mots en japonais. Je vous dévoile un de mes secrets. Donc tu vas prendre un opening ou un ending que t'aimes et tu vas l'analyser. Je suis sûr que tu connais plein d'openings, plein d'endings en japonais que t'adores, tu vois. Et que tu chantes et que tu connais déjà presque par cœur. Mais en fait, tu mâches les mots. Et ce qu'il faut, c'est que tu te mettes les paroles en japonais, tu te mettes les lectures à côté. Et puis tu te mets la traduction. Du coup, tu vas te rendre compte qu'en fait, tu peux limite lire le texte en japonais parce que tu connais le son et tu mâches, tu vois, tu dis n'importe quoi. Juste à corriger ça avec la lecture, tu le dis proprement. Ensuite, tu les écris, tu les notes. Puis maintenant, à chaque fois que tu vas entendre la musique, à chaque fois que tu vas la chanter, ça va te revenir en tête et tu auras appris le sens de plein de nouveaux mots, tu vois. Et grâce à ça, du coup, tu vas apprendre du vocabulaire. Tu peux même aussi voir un peu de grammaire, un peu de trucs simples, tu vois, tout ce qui est particules, etc. Ce que je te propose aujourd'hui dans cette vidéo, c'est qu'on fasse ça ensemble sur un de mes endings préférés. あの日見た空、茜色の空をねえ、君は覚えていますか? Du coup voilà, ça c'était une de mes 1001 astuces. Des fois il y a des jours où tu manques un peu de motivation, tu te fais ça, mais tu vas vraiment progresser et en plus de ça tu vas t'amuser parce que tu vas apprendre en t'amusant. Donc, si ça t'a intéressé et que tu veux en savoir plus, passe ici. Japon éternel mon ami, le Japon sur 10 000 ans, vive le Nippon.